Nih, mama mau pakai kipas angin ah. Mama mau tiduran di sini ah teman-teman ah. Oh no! Satu, dua, tiga. Nih teman-teman, mama mau jemur baju dulu ya. Nih mama nanti mau pulang kampung teman-teman. Jadi mama cuci baju dulu nih biar pada kering bajunya. Tuh, terus mama jemurin. Oke, ayo kita mama istirahat dulu yuk. Aduh, nih teman-teman, mama mau istirahat ah. Aduh, bosok-bosok ini nih, enaknya tiduran teman-teman. Nih, mama mau pakai kipas angin ah. Mama mau tiduran di sini ah teman-teman ah. Enaknya. Nih, sambil kipasan, sambil tiduran. Oh no! Mama kok mimpi ada di bagasi mobil? Terus perut mama tadi besar, terus meletus. Ada suara bayi teman-teman. Lihat teman-teman, ini apa ya? Ini apa teman-teman?